Wow, lihat teman-teman, ada mainan hewan berlumpur. Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Lumpurnya warna-warni. Nah, oke teman-teman, kita kumpulin ke dalam keranjang. Widih, warna merah, berwarna kuning, berwarna orange, berwarna merah, yang terakhir berwarna biru. Gokil sih. Widih, mantap. Ini unta sepertinya. Wih, beautiful. Belalang sepertinya. Wow, krokodil. Widih, gokil sih. Oke teman-teman, tinggal satu lagi. Nah, coba lihat. Semua mainan hewannya sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainan hewan berlumpur. Wah, kita mulai dari yang ini teman-teman. Wadidaw, langsung bersih. Keluarlah belalang. Mantul. Kita lanjut lagi ya. Widih, sudah bersih lagi. Seekor kura-kura. So beautiful. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi ya. Widih, besar sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini seekor jerapah. Gokil sih. Oke, ini selanjutnya teman-teman. Seekor gajah. Oke teman-teman, sudah bersih. Widih, hewan apa ya? Wow, lihat teman-teman, ini seekor unta. Jamel the camel has 5 humps. Jamel the camel has 5 humps. Jamel the camel has 5 humps. Wih, gokil sih. Ayo kita lanjut lagi. Lihat teman-teman, ini seekor kerbau. Raja Rimba kembali bebas. Ih, mantul. Selanjutnya kita bersihkan hewan ini. Wadidaw, ini badak. Bercula 2. Wihihi. Kita lanjut lagi ya. Seekor panda. Gokil sih. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Wadidaw, muncullah buaya. Mantap. Oke teman-teman, ini yang selanjutnya ya. Wadidaw, seekor ayam. So nice. Ini selanjutnya teman-teman. Wadidaw, seekor macan tutul.
Gokil sih. Ada hewan apa lagi teman-teman? Keluarlah seekor kuda. So nice. Kita bersihkan lagi teman-teman. Beruang. Nah, oke teman-teman, kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, keluarlah seekor sapi. Oke, kita bersihkan benda ini ya. Sudah bersih, ini palu Thor. Nice, teman-teman, kita lanjut lagi. Seekor harimau. Widih, hewan apa lagi ya teman-teman? Wow, bebek berwarna putih. Gokil sih. Seekor simpanse. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan lagi. Seekor mamut. Widih, ini hewan purba. Oke teman-teman, kita bersihkan yang ini ya. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ini seekor ular. Gokil sih. Wow, ada hewan apa lagi ya? Seekor kanguru. Nah, ini yang terakhir. Seekor Dimetrodon. Nah, teman-teman, coba lihat. Semua mainan hewan berlumpur sudah kita cuci bersih. Terima kasih untuk kalian yang sudah menonton. Jangan lupa like, share, and subscribe.